Dear Nagaland brother sister khan sob manugibi ajibi amila YouTube channel de apni hange welcome kuri ase jisu bra apni han sob kibi bless kuri bide aro ajido moi apni han lot bisi important apni hange kun brabi nakwa bisi manu brabi apni hange nakwa aji moi apni hange kole mon aside aji moi kobole mon thake do bisi Christian manu hange aji andhera bra darkness para aro pap para bandingine thaki ase aji kile inika bandingine thaki ase kwadu aji moi itula bare di tinta points apni halo de share kole mon aside first point de ki ase gole do aji ami khala Christian family de Christian bra jonom hoise holibi jonom bra hoigine dangor hoigine sadi hoigine bacha hoa piche debi church na ja ama baba hobo na nolibi jawan chokra chokrian hobo ajigali church na ja manu bisi hogine ase church na jawule charigine aro church na jaigine isola kotha do na hunia hoi jaise itura aji manu khan bisi manu khan isola kotha do bujibole na para hoi jaise church na ja hoi jaise itu garne aji andhera de bera ase jun manu church na jaigine church na jaine thake tahala life te kita bi change bi hole na pare tahala life change hole na pare salvation bi aibole na paribo kile gole church na ja manu do pratna bi kuri hole mon na thakibo de bisi manu koe ami church ja do iku matlab nai ami church jai thake oli iku profit nai iniga kwa manu bi ase dear brother and sister ami an church ja do paisa paole karne no hoy iso logode paisa paole karne no hoy holibi amian church jadu amian la komjor kote ase amian jani bole na pare etu garne church te jaine amian la komjor kote ase isor bra tala servant ke cholagine amian ge conviction die church na jaile du ami khala life to kitta bi change hole na paribo dear brother and sister etu ra ami khan church na ja karne aji ami hange papra bandi na se church na ja karne aji ami han andhera bra darkness pra ami han life te bhota hogine aside itura ami han church jawle alchina krubo lage ekta Christian ko do church jawo lage de second point di ki ase gole do bisi manu do church te ja manu bi bisi ase holibi ami kobole mon thakya do church te gana kuria tam de do praise worship kuria tam de do music bal baja tam de do church te inika kuria tam de do manuhan suku dangor kurigine gana bi bal bra kurie jam kurigine dance kurine gana kuri de holibi jitya isolaga servant bra isola kotha anya tam de manukhan bisi manukhan church te ghumagine thake dear brother and sister apni jitya bi church te every Sunday nole every apni la program church te jatam de hoday apni ghumaya se gole do apni bhavna kurbi itu bi ekta family background laga curse asde church te jadu dear brother and sister ami an ghumawole karne jan hoy church tu ami khan laga ghuma laga jaga no hoy church la bench tu ami khan la ghuma la bisna no hoy de bisi manukhan aji church te jaine ghuma laga Christian bisi hogine ase itura aji church te amihan jita isola kotha he amihan church te ghumaine thaya garne ami khala mon de isola gusa isola kotha gusibole na pare aro isora amihan ge kotha kuribol na pare itu garne ami khala life to change hole na pare dear brother and sister itura ami khan church na jage da ami khan bal bra pratna kurine serious bra pratna kurine amihan church jawo lage itu tamde satan bra ami hangi attack kurwon na pare aji apni ghuma du kini ga he gole du apni jite ghumaule mon ha tamde satan bra apni ge dikhiloi itu tamde apni ge फेविकॉल लोगिने आइगिने अपनी ला सुकुदे लगा दिए दे गम लगा दिए अपनी ला सुकुदे एतु तामदे अपनी ये पूरा सपना दिखिया लगा घुमा हो जाए दे एतु ब्रदर ब्रदर एंड सिस्टर आमी खान कितेवा आमी हन चर्च ते जाए एतु ब्रा जा तामदे आमी हन सीरियस प्रा पर्यटक आमी हन ना घुमाइने आमी हन
isola ko thadu serious pramian huniwo lagide itu tamde change hole paribo itu tamde isola ko tha bhalba hunia tamde ami khan darkness pra ulawol paribo pap pra ami hange bandine thake itu pra ulawole paribo de aji ama baba khan church ti ghumain thaisole do apni la bachcha la opodibi niga hibo aro apni la bachcha bi church ti ghuma laga manu hoi jabote itu pra bisi careful kuribo lage dear brother and sister aro last point de ki ase gole do aji bisi Christian manu khan Nagaland de Christian manu khan without prayer aro Bible na purigine thakya laga Christian bisi hogine ase bisi ajikali family de Christian family de ase Bible dhurigine khali Sunday de ja laga Christian hwa bisi ase kile ami hala mon safa hol na pare kile ami hala dimag kile safa hol na pare kile kole do Bible purigine ami khala mon safa nakura ho jaise ami hala bhabna khan safa nakura ho jaise isola kotha do ami hala bhabna de ami hala mon de narakhya ho jaise itu karne aji aram bra darkness evil spirit hobona nolibi pap laga spirit khan bra ami hala mon de rakhi dishe bisi ajikali Christian manugan Bible na pura karne प्रार्थना ना पूरा करने मानो लोगों दे bitterness रखी जाए मानो के दुश्मन हो जाए छोटो मोटो टीवी मानो के forgive करोले ना पारा मानो के माफ दिवले ना पारा इन्हें गला क्रिश्चियन बिसी होगी ने आसिदे बिसी डेंजर आसे होली भी अपनी जित्या बाइबल पढ़िवले शुरू होबो जित्या अपनी मन ब्राइसो के प्रार्थना करिवले शुरू होबो एतु तामदे अपनी मानो की भी माफ करिवले मन होबो अपनी ला दुश्मन की भी अपनी मरम करिवले मन होबो दे আজি সাতান বা দুশ্মন নহ হৈ যাইছে মানুহ লগতে মানুহৰা মানুহকে দুশ্মন হৈ যাইছে কিলে কলে তো ঘৰতে প্ৰাৰ্থনা না থাকিও যাইছে ইন্ডিভিজুৱেল লা প্ৰেয়াৰ না থাকিও যাইছে নিজৰ কি কৰিলে মন আছে কৰিলো আছে এইটো কাৰণে আৰাম পৰা আজি আমি হাঙ্গে ডাৰ্কনেছ পৰা বান্ধিকিনে থাকি আছে dear brother and sister আমি খান Sunday de khali Bible dhorigine jala Christian hobo Sunday de khali jagine church te pratna kuribo itula Christian hobo de holibi ami khan bitor de pap bandingine thakya do ami an pratna kuratam de isor ra ami khala pap kiman ase itu an dekhai de de ami khan do Christian ko do repent kurala Christian hobo lage nijor laga pap to isor ke diala Christian hobo lage manu ke maaf dia laga Christian hobo lage manu logo de bitterness na rakhya laga Christian hobo lage de Christian ko ala matlab to itu ase aji kiman manu khan sabi प्रार्थना ना पूरा करने Bible ना पूरा करने अलग tribe के look down kuriya taila tribe tu iniga ase itu tribe tu iniga ase itu tribe khanu khata ase itu tribe khanu kala ase itu tribe khanu garib ase iniga look down kuriya iniga thaya karne aji ami khan darkness te thaki asde dear brother and sister itu karne ami bisi careful ho lage first point de ami khan church na jado ami la galti asde aro second point de ami khan church te jaine ghumai thakya aro last point de ami khan bible na purya aro pratna na kurya iniga la Christian bisi hogina asde jodi apni logode bi iniga tinta te ekta point holi bi apni logode thaishu gole do apni bi mon bisaribi itu tamde apni la life to change hobode itu tamde apni isor bra apna mon de kam kurule shuru hobode itu bra itu tinta point do aji moi logine apni han logode share kuri asde apni हमरा ভাল ভাল हुनी दिया करने अपनी के बिसी थैंक्स दिया असदे